Γλεντίκα μάμα. Λέλε. Γλεντίκα μάμα. Άιδε, κακό πράβεις μάμα. Κακό πράβεις μάμα. Κακό πράβεις μάμα. Да? Гляди, гляди. Усмехнись. А? Усмехнись. Хи-хи-хи-хи. А? А? Усмехнись бързо. Ай. Бързо се усмехни. Ай. Ай. А-а. А-а. Хайде кажи. Погледни към мама. Погледни към мама. Погледни към мама. Бързо, погледни към мама ти. Сутърче, малко сладко. Какво правиш, мама? Какво правиш, мама? Ти обичаш ли мама? Обичаш ли мама? Обичаш ли ме? Кажи, обичаш ли мама? Обичаш ли мама? Да или не? Какво? Обичаш ли мама? Да? Какво говориш, мама? Съдърче малко сладко.